Бур ӵукнаен! Дыр вуиз элькунысь иворъёсын тодматскыны. Соосын тӥледыз тодмато мон, Светлана Белых. Егит семьяосты улонни программа воштӥськоз. Александр Соловьёвлэн куремезъя, егит кузпалъёслы патер басьтыны юрттэт сётон ужез дугдытоно ӧвӧл. Тӧро дэмла процент ставкаез кулэстэм интые, улонни понна нырысетӥ взнос 10 процент тырыны. Воштӥськонъёс кутэмын ӧвӧл на, соосты нырысь кивалтэтын эскерозы. Программаез улонэ пыӵатон вылысь элькун коньдэтысь 100 миллион манет пала уксё висъяны чакламын. Нош коньдэтын шугъяськонъёс. Удмурт Элькунлэн кайталы но 2016-17-тӥ аръёсы бюджетэз нырысетӥ лыдӟемен юнматэмын. Сое Кун Кенешлэн депутатъёсыз азьвыл чакламтэ сессиязы эскеризы. Коньдэтэз кылдытон уж капчиен уг мыны, азьвыл аръёсы сямен ик со дефицитэн луоз. Табыш люкетэз 51 миллиард 664 миллион манет, расход люкетэз 56 миллиард 364 миллион. Ӝыныезлэсь ятырез, 67 процентэз уксё мерлыко ужпумъёсты сэрттыны-пертчыны мыноз. Кызьы пусйиз коньдон ужпумъёсъя министр Станислав Евдокимов, шӧдӥськытэк уг кыльы дуннеысь югдур. Югдур кылдэмын, что санкциос асьме государстволы предъявить каремын Америка, Евросоюз. И татын, конечно, большегес кулэ, чтобы мед ужалоз промышленность, потому что асьме, мар верано, всё равно нефтьлэсь больше уксё басьтӥськом вал бюджетэ. Депутатъёс сессиын 20-лэсь ятыр пӧртэм ужпумъёсты сэрттӥзы-пертчизы. Кылсярысь, кык лыдӟемен ик кутӥзы адямиослэн юртъеръёссылы вытъёсты выль сямен лыдъян-чотан сярысь катчектосэз. Табере со налог кадастровой нимаськись дун бордысь потоз. Та амалэ элькунмы кайта нырысетӥ толшоре выжоз. Нош выль тыриськон кагазъёс адямиослы 16-тӥ арын вуозы. Вытлэн ставкаез кадастр дунлэсь 0,1 процентэз быдӟа юнматэмын. Кадастр мар со означать каре? Со возьматэ, кытын со объектлэн, коркалэн-а, зданилэн кыӵе ке интыяськемез. Гуртын-а со или городын-а со. Ведь али асьмелэн кыӵе, вот огкадь здание пуктӥськом ке городэ но гуртэ, налогез огкадь луэ солэн, а со ведь несправедливо. Кун Кенешлэн депутатъёсыз выльысь пумиськозы ни 9-тӥ толсуре. Соку элькунлэн коньдэтэз кыкетӥ лыдӟемен эскериськоз. Нош та нуналъёсы депутатъёс воштон-ватсанъёссэс ӵектыны быгато на. Юлия Александрова, Юрий Дроздов, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эшшо одӥг воштӥськон но таяз радэ. Сое ӵекто Кун Думаысь депутатъёс. Соос аляк бускельёсты 15 нуналлы пытсэт сьӧры келян сярысь вазиськонэн потӥзы. Та дырлы трос калык люкаськон интыосын гинэ асьсэды умой возьыны курон катэн юнматэмын. Соин ӵектон умоен лыдъямын луиз ке, семья куспын аляк керетонъёс понна, кылсярысь, 2000 манетозь штраф, 15 нуналозь пытсэт яке 40 часозь одно быдэстоно ужъёс кутозы. Кун Думаысь одӥгез ӧри та ӵектонэз умоен лыдъяз ни, табере сое вань депутатъёс эскерозы. Шаерысь магазинъёсын тросгес вуз каро дорамы поттэм продукциен. Озьы сӥль 85 процентэз асьмелэн, вӧй, йӧл но курегпуз 82 процентэз. Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн пресс-службаезлэн ивортэмезъя, вуз карисьёсын ас мылкыд каремзыя дун будэтон учыръёс шараямын ӧвӧл. Соин ӵош пусъемын, куд-ог вузъёслы дун кулэсмон но. Кылсярысь, 27 процентлы ичиомизы бакча сиёнъёслы дунъёс, 8 процентлы сакырлы. Озьы ик дунтэмаз сяма вӧй но курегпуз. Потребитель корзинае пырись сиён-юонлэн дунызъя шаермы Россиысь улосъёс пӧлын 64-тӥ инты басьтэ. Нош Приволжск федерал округез басьтоно ке, витетӥ. Бруцеллёзлы пумит. Ува ёросысь Нылга черкогуртын бруцеллёзэн черлам ыжъёс пумысен югдурез элькунысь шуэрес учыръёсъя комиссия эскериз. Висёнэз быдтон но солэсь вӧлмемзэ алон ужъёс интыысь аскивалтонъёслы, ветеринария управленилы но шуэрес учыръёсъя службаослы оскемын. Тодады вайтом, коньывуон толэзе Сарапул ёросын бруцеллёзэн сэрен 131 йыр ыжъёс быдтэмын вал. Кузёзы соос мукет улос вылысь басьтыса вайиз вал соосты. Ветеринаръёсын эскеронъёс радъятэк. Бӧрысь тодмо луиз, со 12 йырзэ Нылгае вузаз шуыса. Эскеронъёс дыръя соос пӧлысь кыкезлэн бруцеллёз висёнзы шараяськиз. Соин валче юртъерысь ваньзэ ик пудоосты быдтоно луиз. Бруцеллёз адямилы но паласькыны быгатэ. Висён аля омыртӥ висись пудоез сюдон-утялтон дыръя. Но тужгес но быректымтэ йӧл, умой пӧзьтымтэ сӥль пыр. Соин ик ӧнерчиос пудо пыр вӧлмись висёнъёслэсь утиськон вылысь ветеринаръёсын эскерымтэ сӥлез сиёнэ кутонлэсь возиськыны куро. Вераны кулэ, туэ куартолэзьысен выль регламент улонэ пыӵа. Соя пудоез нимысьтыз цехъёсын гинэ вандыны лэземын. Туннэ соос ваньмаз ёросъёсын ӧвӧл на. Лыдӟимы на, со ассэ окупать уз кары. И соин ик убойный цехмы ӧвӧл. Ми нуллӥськом пудомес Алнаше. Конечно, со секыт, уг кельшы калыклы но, но мукет милям пока вариант ӧвӧл. Балезино — Глазов электричка выльысь расписание пыртэмын. Сое возьмазы куать гуртъёсын улӥсьёс. Электричка ветлэмысь дугдӥз ар талэсь азьло. Предприятилэн кивалтӥсьёсыз та вамышсэс валэктӥзы табыш поттытэк ужаменызы. Туннэ транспортъя но сюрес возёсъя министерствоын веразы: предприятиын огкыл шедьтэмын, тупатэмын дунъёс но. 10 иськем понна 20 манет котыр тыроно луоз, 20 иськем 40 манет пала дунъямын. Та дырлы огкыл кутэмын ӵукна ветлӥсь электричка пумысен. Но азьланяз кенешон луоз на ӝыт расписание сярысь но. Удмуртиысь студентъёслэн отрядъёсысьтызы егитъёс огъя Россия слётэ мыныны дасясько. Вуоно арняе ини соос Москвае люкаськозы. Ваньмыз ӧвӧлэз 6000 котыр. Егитъёсын ӵош слётэ пыриськозы та движенилэн ветеранъёсыз но. Ижкарысь бадӟым делегация мыноз, 74 мурт. Егитъёсын ӵош ужрадэ пыриськозы УдГУлэн но ИжГТУлэн ректоръёссы. Оглом верано ке, студент отрядъёслэн движенизылы туэ 55 ар тырме. Соин ӵектон но чузъяськиз ни: дырпусын нимысьтыз праздник нунал тупатоно. Со Россиысь студент отрядъёслы сӥземын мед луоз. Таяз арын шаерын улӥсь ньыль адямиос 100 арессэс пусъёзы. Йылоллы пӧрмиз ни бадӟым арлыдо муртъёсты, 90, 95 но 100 арес тырмемъёсты ӟечкыла кун азьмурт Владимир Путин. Вераны кулэ, вань юбиляръёс Быдӟым ожысь ветеранъёс луо. Бадӟым люкетэз соос пӧлысь кышномуртъёс. Озьы ар бырытозь 90 арес тырмонзэ пусъёз 205 мурт, 95 арессэс 31, нош даур ӵоже улэмзэс ньыль адями. Якшур-Бӧдья ёросын тужгес тунсыко но аспӧртэмлыко интыосты шараяло. Отын «Семь чудес района» нимо акци мынэ. Вань мылкыд карисьёс яратоно интызэс дэмланы быгато. Сизьым тужгес устооссэ быръыса, ёросын выль турмаршрут кылдоз. Та архитектурно-скульптурный комплекс, нимаське со «Якшур-Бӧдья усьтэм корка», «Якшур-Бӧдья открытый дом». Кутске со милям кык бадӟым капкаосысен. Малы ке шуоно, Якшур-Бӧдьяын азьвыл дыръёсы вал кык капка: гуртлэн кутсконаз но гуртлэн пумаз. Якшур-Бӧдья черкогуртлэн шораз ик интыяськем синпелетъёс лыктэм куноослэн соку ик син азязы йӧто. Но соослэн историзы сярысь тросэз уг тодо. Кылсярысь, тани та карета 1824-тӥ арын герӟаськемын. Соку Бӧдья палъёстӥ эксэй Александр Первый ортчиз, татын ик со нуназеяз. Удмурт нылкышнолэн чыртывесезлы синмаськыса, трос азвесь коньдон кельтӥз. Эксэй туж учкиз коньдоновесез шоры, но пичияк йыркуръяськыса кышномуртэз юаз: «Марлы тӥ, удмурт кышномуртъёс, коньдонэз урод кариськоды?» Со юанлы Елена Ивановна туж тунсыко вераны быгатӥз: «Ми тонэ, эксэймы, туж яратӥськомы, гажаськомы, но соин тынэсьтыд тусбуйдэ сюлэммы бордын ик нуллӥськомы». Таӵе тунсыко веранъёс Якшур-Бӧдьяын трос на. Соосын музейын ужасьёс тодматскыны ӵекто. «Усьтэм корка» нимо комплексэз соос «Семь чудес района» проектэ дэмлазы. Ёросысь эшшо одӥгез тужгес тунсыко но чебер инты — тани та вашкала пужым. Со 300 ар пала ини Якшур-Бӧдья черкогурт вӧзын сылэ. Ӝуждалазэ нокин но уг тоды. Светлана Загребина татчы ӵемысь нылпиеныз ветлэ. Трос аресъем писпулэн кужымезлы но чеберезлы паймыса, малпанэз вордскиз. Со Пичи Нурошур гуртлэн инкуазеныз тодматскыны дэмла. Гурт дортӥ бызе шур, Иджи, солэн со тымет лэсьтэмын со пруд дорын. Туж чебер интыез, тужгес ик мыным яра сӥзьыл, куке куаръёс вожесь, кызъёс вожесь, кызьпуос ӵужесь, туж чебер инты. «Семь чудес района» проектэ вань мылкыд карисьёс пыриськыны быгато. Со понна тунсыко интыез быръёно, солэсь историзэ тодоно но ёрос лыдӟиськонние вазиськоно. Мынам йырам кемалась сыӵе малпан кылдэмын ни вал: районысь мае ке но возьматоно шуыса. Малы ке шуоно, каждый, котькуд районлэн вань аслаз чеберлыкез, вань сыӵе объектъёс, хоть со природный, хоть со памятник мед луоз, хоть со архитектурный кыӵе ке сооружение. Котькытын вань сыӵе интыос ук. Туннэ нуналлы куролэн ӵектонъёс вуэмын ини, соосты 20-тӥ шуркынмонозь кутыны чакламын. Татьяна Трофимова, Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосты тӥ понна дасялозы йӧскалык редакциысь журналистъёс 20 час 30 минутлы. Пумиськытозь.